juk borang dang juk niti de tei tini ni pandani achuk phang borang dang chini hastini MLA muchang Dr. Atul Devarma tongo borok no koinai praksa kere phaida di pakai borok ni khasini thinang kok borok ni hafaro borok ni yak thaweng mung chung na sungri tongo bufuru kotor kuchuk ngai bufuru te bohili kokok no oburi bakai chung na sirja kok borok hafaro borok phaidai salo te bo warsuk mung kaham thinang kaham panji mung kaham nahar mung kaham imang kaham sram mung kaham ya phare manai borok ni bagai norok ni ya phakharap pani choyawi tongnari thun norok ni ya phakharap mani choya wi tongnani thapse tui bai tijlango thaisa kok thaibai kothama yungu chiri kok borok risapuni hafaro modern aba kutalku risapu jepru yakni kasata apurni simino borok ni bomongbai bororo sininai tha beleno wana masingsa bini chaitokmu te beleno wana masingsa khana tok khora borok rangje shuklarani deborno bini o samundo borok rang Norendro Deborno norok nai tongnai rok kadi rangsat ni taku chakra rok no kari uklogo asuk nai joto sernai ju tabuk ni hapar ketal rok norok chompreng sini baina ble please audience response sini una bini yak ni obono chompreng borong genang jumjatu simu borong genang muchang Norendro Devarma bini simu bini thungnu bini koklo bebak no seri tabuk je runnogo puri tongai ro abar nakrai tabu bini sokat aba award no yasa tabuni khasuk song borong genang tiksong norok ni o ya phakrobi subamani abu chothaya bu tongai ro Kain hai, Lidra Kamsa, Boram Belai, Mukumu Mari, Te Rang Chibasai.